Bonjour à tous, je m'appelle Simon, je suis le propriétaire de la Cave à Bulles, un magasin spécialisé en bière à Paris. Et aujourd'hui, pour vous, je vais goûter 4 bières sans gluten. Première bière, celle qui m'intrigue le plus puisque je ne la connais pas, une bière qui s'appelle Jade, bière blonde sans gluten, 4,5% d'alcool. On est parti. Alors, en termes d'apparence, une apparence qui est absolument limpide, hein, pas de dépôt en suspension dans la bière, une mousse très blanche. Le nez est totalement autour de la céréale. Le pétillant est assez franc, une bière qui pétille fort en bouche. On a une bière qui est assez douce, assez souple, assez moelleuse, peut-être même un peu trop sucrée pour moi. On a une bière plutôt agréable néanmoins, plutôt fraîche. Bière numéro 2, une bière de la brasserie Moulin des Moines. Déjà, à l'apparence de la bouteille, on sait que ça va être trouble. La couleur est assez surprenante, on n'est pas sur une couleur dorée, blonde, brillante. On a une bière qui est peut-être moins travaillée en termes d'esthétique et qui, à moi, passionné de bière, me raconte des choses plus sympas que la précédente. On a quelque chose qui sent la baie, peut-être la groseille, ça sent peut-être aussi légèrement le caramel. En bouche, on a un pétillant qui est juste ce qu'il faut pour ce que j'aime, pas trop puissant. On a des saveurs très légèrement de noisettes. On a plus ce côté fruit rouge que j'avais au nez. On a un tout petit peu de céréales, peut-être quelque chose qui me rappelle l'univers du seigle. Dommage que ce soit aussi moelleux et ça manque un peu d'amertume. Ça nuit un petit peu au côté désaltérant de la bière. C'est une bière qui est bien foutue. On passe à la bière numéro 3. Ce coup-ci, on a une bière qui s'appelle Altiplano, bière au quinoa. On va voir un petit peu ce que ça donne. On a une bière avec une apparence assez jolie de nouveau, blonde, très claire, belle mousse. On a des petits filets de bulles qui remontent, qui améliorent un petit peu l'esthétique de l'ensemble. Tout ça, ça n'est que l'esthétique. On va passer aux choses sérieuses, on va goûter, on va voir ce que ça donne. On est sur une bière dans une typologie très belge, souple, moelleuse, fruitée, plus intense, plus longue en bouche que les deux précédentes. J'ai regardé combien ça titre parce que pour le coup, ça titre 4,5% d'alcool. Alors ça c'est intéressant, c'est une bière qui donne les sensations d'à peu près 6% d'alcool. Donc pas quelque chose de trop fort, mais c'est une bière qui donne une sensation d'une bière dense, mais ça reste peu alcoolisé, c'est plutôt intéressant. On va passer à la bière numéro 4, on va poursuivre nos investigations. On va saisir une bière qui est pas une bière française, une bière qui s'appelle Mikkeller American Dream Gluten Free. Allons goûter ça. On a une couleur qui fonce très légèrement par rapport aux précédentes, qui est légèrement voilée, légèrement trouble, pas de beaucoup. Une apparence qui est située un petit peu à mi-chemin de ce qu'on a eu tout à l'heure, où on avait une bière vraiment très trouble avec peu de mousse, et d'autres bières avec des apparences beaucoup plus travaillées. On va mettre ça au nez pour voir un petit peu ce que ça dit. Au nez, ce qui se dégage sont les saveurs de houblon, les saveurs très légèrement résineuses et surtout dominées par les notes d'agrumes, de pamplemousse qui sont caractéristiques des houblons américains. Très différent des précédentes, c'est à l'opposé, pour un niveau d'alcool comparable. C'est très goûtu, très long en bouche, on a une bière très sèche, très nerveuse, des saveurs de céréales qui sont discrètes, qui sont légères, une toute petite touche de malt, une grosse amertume sur le final qui se prolonge, là je l'ai encore en bouche, ça se prolonge en bouche. On a beaucoup de saveurs de houblon aromatique, ma préférée jusque-là, avec une bonne grosse longueur d'avance sur les autres.